Оьрсийчоьнан президент Путин Владимир федерал кхеташонна хьалха шен къамел деш волчу хӀусамехь дӀатоьхначу Оьрсийчоьнан Федерацин карти тӀехь Нохчийчоь ца карийна нийсонан Оьрсийчоь «Справедливая Россия» партин цӀарах Пачхьалкхан Думан депутатан Шеин Олеган, хаам бо «Регнум» агенталло. Оьрсийчоьнан карти тӀера яйна Нохчийчоь, яздина Шеина шен фейсбукерчу агӀон тӀехь. Москвахь нохчий, азербайджанхой латарх лаьцна шена хетарг хаийтина Кадыров Рамзана. Цунах лаьцна хаам бина Азербайджанан Оьрсийчохь волчу векалца Бюльбюль Оглы Полатца цхьаьнакхеттачу Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думан депутато Делимханов Адама. Цу цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш бара кхиболу Нохчийчуьра Думан депутаташ а, Нохчийчуьра, Азербайджанера муфтиятийн векалш а. Делимхановс дийцарехь, Кадыровс омра делла, муьлхха а питана таса гӀортар саца а дай, хьал куьйга кӀел эца аьлла. Гулбеллачара билгалдаьккхина нохчий, азербайджанхой вежараллин юкъаметтигаш еха истори йолуш хилар а, ларамаза Ӏитталуш долчу дардацарша уьш йохор ца хилар а. 2018-чу шарахь Оьрсийчоьнан федералан бюджетера уггар дукха дотацеш елла регион ю Дагестан. Цу республикана деллачу ахчанан барам бу 62 миллиард 700 миллион сом. ШолгӀачу меттехь ю 48 миллион 300 миллиард сом делла йолу Якути. КхоалгӀа могӀа дӀалоцуш ю Нохчийчоь. Оьрсийчоьнан федералан бюджетера стохка Нохчийн республикана делла 47 миллиард сом. Адамаш лазош некъахьовзам хилла Нохчийчуьрчу ТӀехьа-Мартан кӀоштахь. Котар-Юьртара Валарг тӀе боьдучу некъа тӀехь йогӀу 46 шо долчу вахархочо урхалла до ВАЗ машен тӀекхетта цу юьртара вахархо хьалха хиъна йолчу Audi A8 олучу машенна. И бахьана долуш ши шофер, ткъа иштта машенаш чохь хилла ши некъахо 26, 26 шераш долу ши зуда лазийна.